Moses. No one is available to take your call. Please leave a message after the tone. Yeah. Nyamaku nto. Thingubani nalo madoda? Ekwathini? Ekwathini? Intoni ngoku wanqola ngonyamaku wakho? Molweni tata. Apha tata ndithunywe ngumzala wam. Umzala wam uthi apha kukho igqirha elistrongo kakhulu elinoyinceda ingqondo yam tata. Ewe, ndingendlela icacise ngalo. Sheni nguwe lo tata because nali ilihlo elinye. Zinjani omncinci? Nguwe lo tata. Camakho tata. Jonga kuthini? Uyabona lo ucale loo nto ukukhathile mfana wam. Mna andilogqirha mfana wam. Jo. Ubona into eqatyiweyo apha? Yoba ugqirha ubona izibhondo apha? Kukho izibhondo ozibonayo apha? Jonga ke kuthini? Ucalele lo ukuzise apha uba mna andilogqirha mfana wam. Uyabona? Andiphuma apha kuthini? Tata kodwa ke ngendlela endicaciselwe ngayo nguwe kanye lo tata ethi nendlu yiyo le. Kwathini? Iza. Sak. Ehleo, xolo mani mntakwethu. All right. Siyapila mntakasisi mani. Yixolo ngoxabhula apho ndini mani. No, ndibona uncokola nomntakwethu phaa. Ligqirha lam eliya. Besisendumbeni eyi-1 ngeli xesha ke nam ndisathwasa xa ndayikhawuleza ndaziyeke ezo zinto. Yayisencinci ke le. Mamela mani, utheni ndandibona ngathi ndithetha ngento zinamayeza phana yaxambilisana. Bhuti wam ndifuna uncedo phaa and nguye lo mntu ndithunyelwe kuye phaa. Qha uyayiphika yonke loo nto ke ngoku. As i-description yakhe nale ndiyinikiweyo one and the same. Ya, hayi bono udescribelwa ngalaa nto yinto abalasele ngayo leyo. So uthini wena uwilling for that ukhupha inantsika imali ubhatala? Kakhulu willing kakhulu bhuti because ndiyafuna uncedeka kule nto ndikuyo bhuti wam. Yona le iyaziphika le inguluks. Andiyazi ke ngoku senza njani lena. Ulux andiyazi mani uye kwathini yazi? Bhuti I don't know. unalo icebo? Ndinalo icebo yima ke ndiyacinga wena undibona ke ndisenza ngolu hlobo. Khandiphi inamba yakho? Ya. Mamela mhlonethu, sizawuphinda ndikubetha apha emnxebeni ne? Sizawuncokola. No wena ngamathwasa am olux ne? Qha ke wethu mos abantwana bayabhidakala. Undifowunele mani bhuti. Inkosi ihlo ne? Ya. Yabona ke le nto ndiyithethayo ke ibhizinesi iyakhula iyakhuphuka ngeli hlobo yayibo. Ebrazana ubuncane ngale nto enzayo. Hayi mani kanti yakame wena mandiya mani. Mandimi wrong into enzayo. Ngelapha emayezeni wena. Ayilo xesha lokuxabana liya ngoku ne. Let me handle the business. Wena ubona ii-ideas zam ezi ungancomi uthi rhadebe untswam brave because nenza ibhizinesi ikhuphuke ehlobo yayibona le nto nenzayo. Uzofaka amayeza kule show. Andiyitsho mani qha andiyazi kwenzeka ntoni ngoluksi. Iyandibhida into kalusi yazi. Khaya ke liya mani ndikhe ndithi le nto luksi. Ya. Wona ngakho ngiyothetha apha utshali. Kansenze imali zimali apha. Out yeah, yes. Pinch up. Yeah, yes. Tell them some get a balloon. Yo. Sengkhona. Ngoba ukhona nanto nantsika ungubani wena ngoba lindele umapapa. Umapapa uthini na?
Detective Bhazabhaza lo. Osekhona phethina. Hey, yabona ubhazabhaza. Ndicaba lo noba umngena mfuna omkhulu. Kanti ubhazabhaza. Nami noke mbaseka. Hayi. Bhazabhaza shem liyakufanele igama lakho. Andincoma. Jonga ke bhazabhaza. Ndinengxaki apha endifuna uzisombululela. Iyaphazamisa noma ingxaki bese ngxaki. Ithi ingxaki yakho ingxaki. Ubhazabhaza uyahleka. Nantsika umtshana uSim kunye nosisi uMary. Sure. Ndinengxaki manje. Nengxaki ngabo. Hey, Babulele. Babulele ngxaki. Ubuso bakho ubabulele ngxaki ne. Bafile. foni na komntu ufileyo apha. No. Bhazabhaza, komntu ufileyo apha. Mhlawumbi mistake. Don't diqhele nozlewe. Disebenza phethina ndiyazana nozlewe. Diqhele nozlewe. Babulele ngxaki. Fondini, Mistake ngxabano. Eh, Mhlawumbi usimi lo befuna u-out. Ungavumi wena. Waphela ummosela umbetha kumntana. Wayengena uMary naye. Oh Mary somandla. Wabetha ngoMary lo. For some evidence. Nantsika, ungezi ngesilungu se-evidence nentoni. Akoze ngantoni lapha. No, because ngiyazizeleka ndokubambe yazi one of the easiest arrest le ndifumana. Kwalaba unifonela. Bhazabhaza, ndicela ungakhumshi igqitho easiest nontoni. Apha ndikubizela into bangaba undincedise. Sibafumane uyaqonda. Akho Sim nanantsika nasisi ufileyo apha. Fanga mntu apha. Bawo bantu nabo. Fondini into eyenzekayo apha uyaqonda. uSim Sure. umntana wapakisha impahla kwakungcwaba ngabe yesenzeka apha endlini wapakisha impahla uSim wamka mazi kutshone phi uyaqonda. Oko ke ngosimkhangela nosisi ke naye uthathe yakhe impahla kungentshuku uzatywala emveni koba uSim emkile wemka naye. Ndikubizela loo nto abundincedise sibafumane. Hayi uyithethayo. Ukuphambene ngxaki. Xa kuphambene. Ngathi ndisuka ngapha kude kumina enzima kakuyaba icrime inyukile kuyenzeka le tinaka unibizele le nto umbizela umbantu ba-awuthile. Nantsi crime. Ndikubizela icrime ngoba ndithi inyukile. Nantsi crime sisombulule. Andingumapapa ke mna ke ndiphaza ba ndiyaluphambanela. Ndindawuphambanela ba. Next time undibizela nosenza bam. Ndikundiphambanela ngxaki. Andiqhela basuku. Ndikubizela into eserious. Hayi andiphambanela wena. Chithixo wam. Bhazabhaza. Check man. Nobumba. Yo, amapolisa asetina kabethu. Uba ngomapapa, othanda ukutya, ubhazabhaza. Noba ngubhazabhaza. Hayi suka ma. So zemo zasombulule foko lamapolisa asetina. Yebethu. Khona ngxaki. Fundisi. Ayisondele isipondo yika. Cheya. Anawo umoya wale nto yenzayo. Fundisi. Nawo umoya wale nto yenzayo. Utheni intwana phatha. Cheya. Fundisi zikumarinethile, re-arrange your face. Zikwenze kamandi yonke into. Fundisi, uright? Cheya. Andinawo umoya wale nto ndiyo uyenzayo. Touch not the anointed one. Wonke uthetha ngomoya ongcwele, unabani umoya ongcwele kuwo? Awunam. Xa seke Cheya ndithatshe kunganocinga into abangaba mhlawumbi ndifumene i-accident bandigilwa imoto. Kunganocinga loo nto labantu badigilwa imoto. Listen, bendibuza uba ubethiwe na, andithi ubethiwe. Ukumehluko phaa kokubuza. Ngcolile. Touch not the anointed one. Khohlakele Cheya. Ukundibona uba ndiyaphela. Uyakhumbula? Usithi moya Jela. Jayifuna moya. Moya mfundisi. Bye. Yo, it was better.
uvakele ucinga ubohlobo abantu bekhona Eke, Khanyo. hayi ma Eke, tata mntanam. Katebe Uright show. Yintoni ngokhanyo? Hayi man Fondini man, yintoni inobuzisa sokubonakala? irenti kaloku Katebe Irenti yam man Khanyo man, khawuyeke Fondini man. But ke Khanyo entshwani ndizise imali. ke Ya, yaqonda. Kodwa imali njani Khanyo? Ndiyothuka man Khanyo man, kutheni ngoku abantu xa besiza kuwe bezofuna uncedo ngoku ezigqirha lethu esilaziyo ngokubhebhetha abantu ngoku? Yintoni Khanyo nento zisnacks? Katebe ndithi andilili ugqirha Katebe Njani Khanyo? andikhatele andililo nangoku ugqirha Ndiyakubona uba usanxibi Khanyo, kwenzeka ntoni? Tell me. jonga Katebe jonga ndoda mani kasondela apha jonga Fondini jonga amamele kum Katebe Thetha man Khanyo mani. jonga Katebe ever since jonga uyabona ngokuya kukho laa mgowo kamabhebhibhi Le nto yomtshato. ewe laa nto Ya. ever since laa mtshato kaloku ndaye ndahamba Katebe Wayothwasa Khanyo wabuya. Hey awutam. Hey sasikoyika sonke Khanyo ubuya kwakho. I couldn't believe uba uKhanyo uyathwasa. Katebe ndandingayothwasa ndahamba ndothenga iintsimbi emveni uba ndithenge iintsimbi Katebe ndabuya ndiligqirha kuba ndifuna ukhonvinsa umabhebhibhi Katebe So buxoka Khanyo. ewe xa ndiye xa ndibuyile ukhona umalume lo kwaKatebe lo balo ukhamba Ukhamba ndebona lakho manje tatune. Yena icapukela la ta. Khanyo uhamba ndimcapukela from the day yomtshato. Xa uthetha umtshato. Uliya waqoba intwana yam yaphambane yayezilalini. Ndathi xa ndimbona uhamba first day ndafuna ugapha Khanyo. Ndomthakathe nyhani enavuyi. ingxola Fondini mamela emveni kokuhamba wandiselisa wandinika iibhotile zambini ndasela kwaba Ndakhuluma nini nesifriendship ephambeneyo apha? ndancini Thetha mani Khanyo Fondini, ubungasoze unganqeni. yonke into uhambe andilogqirha ezaa ntsimbi ndazithenga estendini kuba ndifuna ubonisa usister wakhe Fondini Hawayi wavele wayichamela Khanyo. lilonke le nto umntanam yonke laa nto ndandiyenza undibona nje ndinxiba iintsimbi ndandingelogqirha yayingumgowo Hey Khanyo wayichamela nangoxelela le ntwana Khanyo. ngumgowo Katebe Hey but ixolo xa wam man. Sorry Khanyo man. Khanyo, yabona le nto ndithi kuni Khanyo masithandaneni. I'm your shoulder to cry on Khanyo. Xa ukhwini ungewuzile kum ungenzi ude xa buza uziphambanisa ngobugqirha Khanyo. Katebe Sorry awutam man. kubi Katebe But yazi Khanyo, ndistill nangoku eplan noba kuthiwa ugowe wathini waphambana nawo yomaphi wamcela uhamba but ungaphinde ubuye uvuke Khanyo. andizuyenza loo nto Ndistill hayi eplan ke leyo andizuyenza Katebe leyo andisoze Mamela Khanyo, look at the bigger picture Khanyo. Khanyo, unxibela athaya yakho yobugqirha elaa hlobo wawulilo. Yeva Khanyo? Mna into endiyenzayo ndifunela ii-clients zakho. Yeva Khanyo? Ndithini mna? Ndiza nabantu Khanyo. Wena wenza thini? Ungathi yabanyanga apha endlini. Yeva, sibenzela amayeza. Okay, sorry. Sorry ndiyabona. Ndibenzela amayeza Khanyo. Yeva. Wena ubenzela amayeza, mna ndiyabathengela. Ezirenkini sifaka ipowusta, ndawo yonke, ndithi uKhanyo the healer. Yava Khanyo, uyatyeba. Yabona sinebhizinesi ngapha siyarenta, ngapha ndikunika imali yamayeza, ngapha nathi siyatyeba. Sonke siba nemali Khanyo. Kukhe kuthethwe ngathi Khanyo mani. Katebe ungene zonto zakho uyaqala uphambana ngo andizuyenza loo nto leyo hayi andizuyenza uyaphambana Katebe Hayi Khanyo. Sis. Akusalani nesecret yakho Khanyo. Nesecret yakho nangoku. Uzayenza le. Uthi. Xolo webuthethe. Hayi bo yintoni ngoku makhulu? Yho. Molo buthi. Molo. Bendisuka phaa kwendlini wethu. Xa fike ngekho bantu. Kaloku andikho tyeni ndinqamile mani kwindawo endiya kuyo. Uya ngantoni sisi wam? Hayi ndize ngale nto buthi phaa kuwe. Ngumhlola ke ngoku. Ngumhlola. Akho mhlola mani buthi aloku. Ndize ngale nto. Le nto Kubani kaloku ndingenaphi kwizuzu zakho mna sisi? ndize ulantuka umhlola lokhu awukho mntasekhaya into endizise phaa kuwe bendifuna urhadela. Mntanakhe lo sisusu sakhe bendizise sona. Hayi ngumhlola kakade. Laa ntwana ayihlali kwaphaa kwam. Andiyazi noba wena uyoyifunela ntoni kwam. Inesisu kwa hayi ayihlali kwam loo ntwana leyo, ihlala ngapha kwaLukhanyo. Kuphi kaLukhanyo? Jonga uLukhanyo akwazi kwam nkwanantsika. Yambona uMary? uMary lo Next door. Ezaa ntwana zide zavula nevenkile phaa kwaLukhanyo lo ecaba bengathi beligqirha kungekudala ngoku. Okay, uhlala phaa. Buno yomkhangela phaa wena sisi wam uzamfumana.
funa undixela uba le ntwana sesingaka esusayo. Ewe kaloku wayedamfuza nje. Mani sisebukhe wafika mani phaa kwam urayithi. Biziinyangana bingakanani ke ngoku isusi ngela xesha? Hayi kaloku nami ngingakazazi qha nantsi into ikhona ngoku. Okay. Ndifuna umnikazi wayo. No, uyasuke uyomkhangela wena akasahlali phaa kwam. Akho nto ingenisa phaa kwam. Hayi ke okay ndawam ukusithi next door kaMary ne? Ya phaa. Okay bhutanda ke ndiye apho uthixo wam ngasendimfumane urhade buhamba gqi. Dingi masithathe impahla le ikwenzela izoba kwi-display like for abantu. Sukuba lewe yakho ijonge le nto. Impahla le Awuzubeka zimpahla kwicala. zizilambe Yes bafana. Saba le. Uyathenga se? Manje ne. Voso kusiputhu. Ondevekile yakho. Ne business bafana. And you understand about uthetha ngantoni mna? Thetha ngomlomo. Ngesixhosa yandiva kahle bantini. Kayihoye mani liya andifuni ubhotoresheka. Sekutini. Ndicela ungathi theko liya for mani yakho. Ndicela ungathi theko. Ithi theko theko liya. Amela kuzoba ngena complaints apha. Ze-lutin. Qeqenani seneshop yenu ngoku. Sanimqhele. Complaints ze-looting sineshop yethu. Complaints ze-looting ndacela kule nosethi lakha le. Cela ubeke izinto for mani sithi Ukuthi bamela ngithatha isela manje ndifake ijele straight. Ngoba usela olobu. Yo une-right yoba wena ntoni lenza ibhotoresheka shopini yethu. Faka ngathi. Saluqhela qaleni. Ndinijongile. Ndibamba linye. Thena ungena nemtegi. Eliya siyaqhalakala apha ni. Zabulala umuntu apha. Ngifuna iphinde. Ngiyeke bazabuya. Khala noba lijone ifakimeli into ngokuliya liya siyaqhalakala apha wena. Ndithi siyathini? Siyaqhalakala apha wena. Bukubanja om. Umntana right. Liphi iphepha lithi makasethe lo muntu. Iza list bana manje. Ngena phakathi. Iza thongana tam. Sukhala xa uqala into kukho izibhongo bhiyane ezinje. Don't worry. Baby